a awmte chu an boral dawn si a, a uiresantu apiang che chu i ti boral ta a. Kei tan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Kei tan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni, tiin Sam phuahtu hian a lo sawi a. Keini tan hlei hlei hian Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Engvangin nge kan tih chuan, nangmah hlat a awmte chu an boral dawn si a, ti a. Lalpa hlatte an boral dawn avangin kan tan hian Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Upa S.K. Gena Pathian hnena ṭawngṭai turin kan sawm ang a. Kan ṭawngṭai zawh hian kohhran ziaktu lo ding chhunzawm nghal sela, thupuan kan ngaithla dawn nia. Aw Lalpa, tu zingkal hun dang tak mai le hepina ziakin hun pha lei siampiak a, damna tawh la biakbûk lo thei ka um ziak un, Hallelujah, Amen. Aw Lalpa, la min chawi hen kipâk thu ka hung tut ahi. Ka hun hi la lopina ding ngei in la khut in ka hun la ahi. Ka Lalpa Jesu'n la kiang ka hung don hi. Amen. Tu zingkal i kimat di dan uh, puitu bialtu pastor ahi. Thawlawm um intin, zia thawlawm hi Bethel Counselling Centre pual ah thawlawm hi ding ahi. Zia chun sermon speaker a pat hintin, tu zingkal hun a kochuamna pawl tawh Samuel Thangluai a pat in Pathian chawihoina la um ding ahi. Tlangval Samuel Thangluai, Pathian fak hla sa turin lo sawm. Ka ram ngai lai Jerusalem, buaina chum zing, na piak ram khi, lungngai riangvai, rethei fate, engthawna ram khi, chun leh zan reng a um ngailo, ropuina eng ber ram a ni. Hmangai Lalnun, nem an ka ta, a buatsai ram khi. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungdu, kimna ram du, mit a mu lo, beram no hmel, eng vel ram mawi chu. Ram ka tlâk tual lai a leng ten, he khawvel ram reng ngai lo in, beram no hiam, nu kha pakin, nêkna ka mawi a sa. Ka rûmna thlalêr a chang hian in, ram lo la lang tu ram ka thlir a, aw ka nghâklel, khawpui mawi a, ka chêng te hun tur chu, ka dam lai nite a tlâk hun in, beram no hiam, nu kha pakin, i dam lam van, nun khi chang in, nêkna hla ka sa ang. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungdu, kimna ram du, mit a mu lo, beram no hmel, eng vel ram mawi chu. Ram ka tlâk tual lai leng ten, he khawvel ram reng ngai lo in, beram no hiam, nu kha pakin, nêkna ka mawi a sa. Lawm um e. Khawpui Mawi tih hla hi Pu Rodingliana phuah a ni a. Pu Rodingliana hi UPC pa a ni a, zaithiam khawp mai a. Kan ṭhianpa R Lalbiaksanga hian a sa ve bawk a. Kan za Pathian kan pawl hona turin hla kan sa ang a. 186-na, Thumak ka gen chim theilo chu Kalvari chanchin ahi. 186-na kan sa ang a. Kan sak chhungin Pathian chibai bûkna thawhlawm, Camping Centre pual, kan speaker-te Camping Centre pual kan la khawm dawn a ni. Kan thawhlawm hi Upa D Mawia ṭawngṭai a min hlansak turin kan sawm dawn nia, i lo sa ang u. Tunah chuan Kohhran Zaipawl Pathian fak hla sa turin lo sawm ang u. A lawmum e, kohhran zaipawlte. Cross thu bak chhuang tawh lo turin fakna hla rawn sa a lawmum hle mai. Vawiinah hian Kristian chhungkaw ni a hranpain hmang lo mah ila, kan rilruah awm sela, kan chhungkua hi a dam em? Kan chhungkua kan dam em? Nangma mimal nun kha a dam em tih hi lo inngaihtuah chiang ila. Kan damna chu Lal Isua a ni a, chu Pathian nena inrema chhungkua kan kal hi a van pawimawh em? Chutiang rawngbawl hnathawk kan speaker hi Lalpan tichak zel sela, hmang zel sela, khawvela inremna chhiat telh telh karah hian Lalpa nena mite nun inrem tura palai ropui tak ni turin kan kohhran hian vawiina rawn inkhawm zawng zawngte, inkhawm lote pawh hian duhsakna kan hlan a, Lalpan hruai zel se tih hi kan duhsakna a ni. Le tunah chuan kan speaker lo sawm ang u. Zingkal zia Shillong kochuam ah Pathian min a hun i mat khawmnau a ni nunung pen teu â ding ah a hung hi kit ta. Hun tu zingkal chawnung lam leh zan lam program mang khawm ding i hi va. Awte a hung hat zo ta pua. Tuzan pastor gen gual in kei le dâk 3 chan vel kha i mu thei talo in ka um a. Zingkal dâk 6 git ma in ka khang lo a, devotion le ka he zing ah ka tho pei pua. Dâkkâl 2 vel pha tak chu i mu mai thei in ka kihe. Ahinla Pathian hatna ei pe zel intin, thuma ka vak nei nuam a, kikhawm i pha khop mai a. Shillong tâng ah a bîk tak in Vaiphei pau thaw tampi tak i um ui ti hi, tu zingkâl un a hin ka ngaitua dok thak kit a. EOC lam ate, KSP lam ate, chun UPC vel leh Madanrting Mizo kochuam ate, ahiloleh KWC a tam, zia lam vel ah khan le tampi hi kithezâk dingin ka gingcha. Tu zingkâl hun a hin i cha leh i nauteu tawh i hung kikhawm uh hi kipâk um ka sa ma ma zing a. Hun mat sung in naupang hi i tawm a, naupang cha leh naute khanto zelna dingin, insung khankhua siamna ding ngaitua ziakin Shillong tâng in i va chia a. Hiti hin khenkhatte chu in le lo nei le chu i hi va. Hilele naupangte hi khawvel a dam zel leh dan leh kochuam hung theng, ei hung thengtha dingtute ahi va. I nam puitu dingte, i kochuam puitu dingte ahi ziak un, naupang hi biakin a pui ham ham nu leh pate'n gua hitin u. Lekha thiam ten hen lang, panna sâng tak nei le le, Khristian lak ah hi chu kochuam bêl ngailo cha, Bible tu ngailo, zillai lawting tak hi gam leh nam in le kiphatchuampi chuam diak lo ahi. Hi chun hangsan tak ah ka gen nop chu, mipil mingol i tam tau a. Hiziak a chun i cha leh i nauteu hi Pathian biak dan i ziltil thak kit uh ka doi ma ma zing a. Lamka lam haw sâng in Delhi tualpi leh Shillong vel ah hin education lam ah kinepite la hi ua. Hi tak ah chun la chia zelna ding uh, midangte â ding ah malsawmna la hi zel theina ding un, education langkhat lam in la khut langkhat un chawi unla, Pathian thu hi la khut langkhat un chawi leu chun ka nuam a. Zia gual ding ah chun kochuam hi la khut langkhat in tu unlang, taksa khawsakna ding la khut langkhat un tu bawk unla, la mit langkhat un la taksa ua ding en unla, la mit langkhat un la thagau â ding en khawm in kalsuan leu chun ka doi ma ma zing a. A ziak chu ka kineppi nam, kineppite la hi ziak un, nu leh pate'n le zia gual ah chun cha leh naute biakin lût man lo ah i zilsak ua, a pha ma mai ahinla, zia gual kha a hung addict den uh ahileh a lungngai ding tu chu nang tho hi ding la hi ti hi. Biakin kai chung ah sungkuan kikhopna haisan diak lo ah, a subject in lam ah a simte, Holy Bible tawh a subject um khawm naupang le lawting thei tho ahiu ti hi ka mit ngei a mutu ka hi. Holy Bible, Bible khoi man lo ah dingkhawmte hi, theitawp suate hi lawting vek diak lo ahiu ti hile ka mit in ka mu. Ziaziak ah chun i Pathian uh hi i be ngal uh ahi chun, nu leh pate'n panthak i cha leh nauteu haw chung in le la to zel dingin, tu zingkâl hun Khristian sungkuan ni hilo, hapta ahina tawh kiton in, ka vak gen lang zot nuam a, kipâk um ma ma zing a, i kipiaknateu, i kingaitawmnateu a lopi ma ma a. Chun thuma pakhat ka vak belap nop chu, Manipur gam vak ti phot ing ka tin, a bik in Manipur gam ah gen ding tamtak um leh le keima vak gen, tu zingkâl ka vak gen nop chu, thagau mangthai a tam ma ma a, pastor hilo, MTh zil zo mitthum, ka chanauteu pakhat, a min vak gen mai ing ka tin, Tangval Dolallem, Shillong in le a la he ding la hi ua, Tangval Dolallem kha MTS, MTh a hung zo a, ka camping centre un ni khat ka ko a, thu ka gensak a, ka kiholim u, Bawi, bang a ti nang, sepna, nang uh sepna ding hi um theilo a hem, eu kochuam vel inla mitthum â dingin haksa'n tin, ka ti. Sepna ding um e, lakval lawna ding le ka nei u, keu mitthumte haw Bible zilna ah MTh tiang tung theite â ding ah hin chu kei â ding bik vang vang ah hin chu kot a kihong len a, India sung ah le lakval ka law theina ding sepna ding a um hi. Hilele i gam ah missionary ah hung kuan hi ka nuam in, a ti. I gam sung ngei ah missionary ah hung kuan hi kul in ka hen. Ziaziak ah chun i gam sung hung zuan kai, a ti. Tu'hin, zan in tawh leh tak ka gen gual in front line ah gun, meithal chawi in tangval pawsal pha tam tak a pang u. Khawpi lam ah gun neu, sirin sawi in tangval tam tak leh naupang tam tak tu'hin zu dawn in, biakin zuan talo in, nisin in ti hin i um a. Setan in pan a la, kochuam tiang in le pan a la, zachat um a, tu'hin rehabilitation, drugs addict centre hi Lamka hun a tam ma ma zing a, ahinla zia home tam tak khu zachat um ka sak chu, mi insung lungngaina kha business na in a mang tau a. Business in a mang u, mi drugs addict 200, 300 bang a enkol u, mess fee, tuition fee hoi tak in a hung lâk u ahileh, nang uh zia tak vel ah officerte law sâng hi amau thakhat ah a side income uh lakh 5 ti haw bang, lakh 6 ti haw bang side income zo u chu. Zia gual tiang chun kihelna hi Pathian thu le kimang zo ta. Ziaziak ah chun, rehab ti hi ka ut pua, counselling centre ti in ka siam a. Keima ut ziak ah ka siam lei pua, Pathian ei si den ahi. Ka siamna ziak pakhat le pa pakhat hin ei cho a, ei cho ti chu a phalo lam hilo in, ka chapa chang khat neisun ahi. khaw hausa ahi. Zia ban ah chun sum leh pai a khamtawk un a nei ua, chapa chang khat a nei a, a duat a, a za bawk ua, a ngêk phot hi a bawlpiak ua. A chapa kha ut ut in a um a, paisa piak tam u leh in kilawilo sawt mai, bike a doi leh bike a chawkpiak ua, car a doi leh car a chawkpiak ua ti kha. A tawp lam vang ah a room sung ah WY a lawite tawh chêp u, khamthei ti khan a bawl u ti khan um mai. A nu leh pa'n a et thaw mai u, a gai u leh la, a kiphin a, chapa chang khat kha thi khâk ding la lau zel u, gai la a gai ngam pua a. Kei tawh ka hung kimai kha ua, ka hung kiton ta ua. A pa'n ni khat kum khat val ka kithuapi tâk nung in ka kiang in hitin a in uh an ka nêknau in a gen a, Ka chapa tawh la kiton ma ua khan, jan i mutna hi i mu dukdak ah i mu kha lo ka hi ve. Bang gual in a hung tung diam, kua poi a hung khoi in, bang gual thuphalo a hung tung diam, ahiloleh khoi tak in mi'n a hung suna diam un tite, an i nêk leh la kine khawm talo. Jan leh la, zia gual chu hita. Sum leh pai kinei in, in leh lo kinei leh le i lungthim la min lo. La kiang ah um chu ka i muttui tâk dan ei ti. Zia chun ei cho ahi chu. Kei migilo kiang ah mi cha gilo, mi insung subuaitu a um ziak ah a nu leh a pa, jan khat ahi la i mutui uh ahileh le, a phachuam chu lam ka ti ta. Pan ka vak la, vak sêm a, Kângvai lam in ka va bawl a, theilo ziakin Gangpi mual khun ka kichawn a. Keu hi mi zia zat mawng ti um theilo. A kâl lak leh a punpi a taidaw huk châng uh a um a. Phat a ding a hem i ti hileh siam phat i hak ma ma ziang uh, i gen gual khan mi lepche. A drugs number 4 a hin lepche hile a pang a, a kâp lut uh hi lepche le lut ngal zing ahi chu. Sapte'n a nutsia pat bottle sung in, sappau English a koi hi ti ua. Keu le ka zu dawn lai uh sappau thiamlo kha zu ka kham u leh English a pau ing sek kau chu. Tual kha number 4 a hin lepche hile a pang ngal zing a, ti kha mi vak thep thiamnate haw le pang in. I gam in Pathian nasep a kul ta tak zet a tu hin. Nidang lai piangthakte haw khan, gingtu masate haw khan, i vêl un bulâk ding tam tak a min tai a ti ua. Lalpa hepite hiu, a tatna helote ti ua, a mitthau in kolvom tak tak kha koi u. Ziate â ding khan thawlawm a thaw chur chur uh a het ngai keiloteu kha. Tu'hin zia lam kha et ngai talo, i insung ah um ta. Ziaziak ah chun Shillong tualpi ah umte haw'n le i in lam â ding ah hin missionary ding ah hung kuan thei la um u leh hung kuan unla. I in lam â ding un, i insung â ding un hung kap thak kit un Lalpa ma-âng in. Pan hung la thak kit leu chun ka nuam tak zet a, tuni hun ah hin ka hun chial a. La gam la ngaina tak tak ah, thagau ah Pathian na sêm ding la hileh tu hi i insung ah pat thak kit ngai ta chu. Zia kha thuma in neucha ka vak tâk lang nuam a. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal hitiu. Sam number, Sam number 37na, châng 5, châng 7. Pathian thu sim in ngaitha hitiu. La umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n a. Châng 7na, Lalpa âng ah thip bek in um inla, ama ngâk ham ham in, thilphalo a matchâk ziak a vangphatna changte ziak in nang leh nang kisulungngai kin. La umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n a. Hebrai bung 11na châng 8, Hebraite bung 11na châng 8, Châng 8 i sim ma'n châng 6 hi vak sim lang hitin u, vak sim khawm dingin Pathian thu thiangtho ngaitha sunzawm hitiu. Ginna lo in Pathian chu suk kipâk thei ahi puai. Kuale Pathian kiang ah hung chun ama chu a um ngei hi ti le, ama hawlte chu kipâkman pe sek ahi ti a ginchâk diu ahi. Châng 8-na, ginna'n Abraham in a lua ding gam chu zuan dingin thu a awi a, a zuatna ding lam he masa lo in a kipandok ta'n. Lalpa'n thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, ka pu leh ka pateu a kipat ah Pathian hing nang be sek nam ka hi ziak un, khawvel a la damna lai a, ka nam uh leh ka inkuan uh leh a dam nâk lai sam ziakin ka umna mun tin uh chu nangma biakna ka siam sek ua. Tuni hinle nangma biakna ni ahi sam ziakin nang be dingin ka hung khawm uh ahi hi. Nangma betu lungthim put hi nang in la musuak a, la betute tak zaw lo ziate, ka biak uh ka ngaipoimaw zaw lo ziateu, nang ka hun ngaipoimaw zaw lo ziateu hi nang in lei mu i Lalpa. Tu zingkâl hun ah hin ka hetthiam lo ziak uh ahi, ei ngaidam inla. Aw Lalpa, lungsiat tak in tu zingkâl hun ah hin Shillong tâng ah ka chipi leh ka nampite, aw Lalpa, ka unaute kiang ah hin thagau in nangma hung kipuang in, la kipuanna matchâk in nang in ei mang zel dingin ka hung don bawk hi. Tu zingkâl kikhawm ah hung khawm zosiate hi, hina kibang lo, dinmun kibang lo, lunggel kibang lo leh puak kibang lote ka hi ua. Lungngai pum ah zia mun hung zuan um ing kau, thamuan inla. Natna nei pum ah ka lungsuan um in au, Lalpa, nang in sudam inla. Gilo kisa, Lalpa, hung um in au, a damnau nang in kawkmu inla. Tu zingkâl chapo tak ah mi bangma ngailo ah ka lungsuan le um in au, la lopina ma-âng in nang in Lalpa sutawm inla, ka bawn un thagau mun khat in ei pawl dingin ka Lalpau Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Tu zingkâl i thupi ding un, ginna ti thupi in vak mang hitin, Pathian thu ngaitua khawm dingin kisa hitin. Thawtani in program i pan a, a sermon himhim ah chun chu a tam thim tana chu, zani tak ka imut theilo tawh ka lunggel in, ka sep ding hi vang sêm zo lo nasa ding ka hi hi ti hi ka lungthim in ka gel ka gel a. Gen nop a tam, gen nop zosia kha Pathian in gen ding a ti ahilole ka natna um chuam pua'n tin, camp crusade i nei a, lang camp in i sunzawm a, hukdamna thu i gen tam pen a, cross thu i gen tam pen a, Pathian in ei hepina ziak ah ei sep piak, ei bawl piak, Pathian in ei hepina, migilo mak tak mai ei hepina thute i gen a, a zaw in hepina ziak ah ei bawl piak, hepina ziak ah ei sep piakte a hung gen a, bangkim a zo a. Tichun, bangkim zotu chu nang leh kei in ama chu ging dingin ei ti ta. Zia ginna thu chu tu zingkâl hun ah hin tamtak gen ding um maleh, chomcha in ngaitha ding, ngaitua ding i ua. Naupangte haw le thagau in na a sep leh, naupangte kiang in, naupangte hetthiam dingin Pathian thu gen ti hi khenkhat in ei gen sek u, ei advice ei pe sek u. Sak le ka kisa sek a, naupangte hetthiam ding zawng ah, naupang camp ti vel haw vel hileh, ahinla, naupang Pathian thu hi a um chuam pua. Piting Jesu, Pitingte Jesu leh naupangte Jesu hi a chuam a um lo ahi. Bible hile naupang leh piting kikop vek ahi. Thil dangte chu naupang a van in le a um mai thei. Maleh Pathian thu hi zia lam pang chu hi pua, piting damna leh naupang damna hi. Pathian thu kei ka gen ahileh, ka va kigen phai tina lam hilo in, naupang in le lam in, Pathian Thagau Thiangtho jâl in naupang in le a mat thei tiang uh kha a um ma ma sek a, tuni'n naupang tawh kikhawm hileu hen le, tu zingkâl hun a hin ginna thu gen lang ding ah hung kisingsa ka hi. Ginna i ti kha tamvei tak mi chuam chuam gen ngaitha ding la hi va. Ging ti hi, ging ti hi, zia va taksang ti lam pang haw bang bang hem a lena, a Greek pau leh a Hebrew pau ti haw chuleh a um mai thei. Ahinla ken ka hetthiam dan ah chu, ei pau ah bangti gen di, taksang ti lam masa khat kinga ti a hin keima in a chian zaw. Tulai khawvel ah hin kingakna hi khawvel in a hawl nasa. Ningkum ahi ta. Aw, ningkum ahi maw. Gam lopi tak mai Russia in Ukraine a hung do thut mai a. A zawna ding ah khan Ukraine sukchai ahina ding ah khan dakkal tamlo cha dingin a siam uh. Zia sung ah chu Ukraine chai vek ding ti kha a gut uh ahi. Gam lopi khawvel ah le gam lopi i hetsau hile le tu zan hun, tu zingkâl hun a hin ka gen nop, ka khum nop ziak ah ka hung pansak ahi. Gam lopi super power kiti thei khop Russia chun nidang ah Ukraine kiti hi ken ka hetkhâk mang lo ahi chu, tu chung gâl a hung um ziak ah chun, World Cup vel ah hin a kâl lak lak leh a hung pang sek ua, zia hin ka he ahi mai a, chanchin hi kha lo ka hi chu. Gam nêkcha kha a hung do ah, a dotu kha a nasat bêk ziakin, a dotu kha a hat bêk ziakin Ukraine chu a lung a ngai a. Ziaziak ah chun panpitu ding Ukraine khan a hawl nasa khop mai a. Sum leh pai ah gâlvan matchâk ah panpitu ding a hawl a. Khristian tamna ahi ziakin, Khristiante panpina, pauchap panpina bang chu khawvel ah a hung request sâng um ahi chu. Panpi ding kha hawl vat mai a, US ate, khoi khoi ma hem ah, a gam gipiteu lam in a tai u, panpitu ding, kingakna ding, a lung a, a launa va a kingakna diu, a thamuanna diu, a bitna diu kha a del ngal u. Manipur ah a lian zaw Meitei in thingtâng mi a hung do kit ah, thingtâng mite'n panpitu ding, khawvel hi panpitu ding ahite hi, panpitu hawl ahi khawvel hi a tai, a kitai mai ahi. Kingakna tâk panpitu ding hi khawvel in tu'hin nasa tak mai in hawl ahi chu. Khatvei to ei panpitu ding hi chu i tuak kha. A niveina ei panpi nonte chu thanuam mang talo au chu. Ahinla, ka neucha kipat a ei panpi a tu chan ei panpi ding hi khawvel ah hi ken tuak lo. Ka insung mi ngei ngei, ka pianpite ngei ngei leh sum leh pai vêl ni vêl thum va don non ngei ngei leng chu ahi em em ta puai ei ti vek ding ngen chang khai. Ziaziak ah chun mihing hi bangti panpi ngaisa a piang i hi va. Eden bawsiat ni khan Pathian tawh mihing chu kizop kha hi va. Mihing chu Pathian ging ah hing dingin, mihing ah mamawna um zosia hi Pathian ah um ahi chu. Mihing ah mamawna, mihing mamaw zosia, mamawna hung um sek zosia umna chu Pathian ahi. Zia Pathian chu mihing in a taisan ni a khan, Pathian kingakna a mang sek tu khan, Thingbul chu a hung bêl ta, Pathian chu a hung kisêlsan a. Zia ni kipat chun thing in a thamuan thei pua. Thing chun a launa chu a hukdok thei pua, chomcha chu bit maleh. Tichun a hung zakcha, theipina kisêlna'n a mang kit a, i gen sek gual u khan. Ziaziak ah chun Pathian hi, ziaziak ah chun mihing hin gin ding kingakna ding hi hawl tai chu. Tuni chan in, tuni chan in kingakna ding Pathian in a hawl a. Tu'in thagau lam in le ginna i ti sek ah, ginna a mi hat i vak ti. Nang uh chu la hat u, la ginnau a hat ah le i vak ti. Kei chu ka ginna a hat zo pua, bang le i vak ti sek ah. I pau kam mat uh hi i hetthiam lo ahi chu. La hat talo, hat la kisa talo, Pathian la ging nuam puai kha. Suan ding neilo keihaw lawi in Pathian tilo gin ding dang ka neilo ahi chu. Piangthak thei keilo, piangthak nuam, piangthak thei keilote hi a khaikhawmna chu ken ka ti sek dan ah chu, nang leh nang kihukdok thei in la kihe, Pathian panpina mamaw in la kihe pua. Ziaziak ah chun la kihetlo vang in Pathian mang hin la chapo talo, ka ti piak ing sek ahi chu. Ginna kiti chu mi hatlo pakhat, mi hat khat chung ah kinga, mi hatlo pakhat, mi hat tak chung ah kinga, mi hat khat bêl, mi thilhitheilo pakhat, mi thilhithei tak khat ging tina ahi. Ginna chu ginna chungchâng thu hi nidang ah la la ngaitua khâk ngailo u le ahi mai thei, tu zingkal Lalpa'n keima ei vak piak dan chu, i gin ding uh Pathian hi bang Pathian a hem ti hi Sam ka vak sim lang vak nuam a, Sam i sim latnau khêl ah khan, Sam i simnau kha vak sulang thak kit i tin, pakhat sim be ka nuam a. La umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, a ti. La thagau um ding dan chu Lalpa chung ah ngan la. La taksa um ding dan chu Lalpa chung ah ngan la. Tu'in khenkhat refugee i um uh ka gingcha. Khenkhatte beidong tak tak Shillong ah um haw chu a khawsa thei, refugee hileu en le, in chawk thei hileh Shillong ah hi chawng ngal ziang thei ding hi, hi deu ngen chang in la zot uh hi din ka gingcha. Ahinla khenkhatte chu a khut tilo, haksa ma ma ziang le i um kha mai thei. I Bible chun, la umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, a nuai in bang hung gen em? Ama'n hun bawlpêk sik sek na'n a, ama'n hun bawlpêk sik sek na'n a. Tu'in in lam in ka mawpuakna lian khop mai a, a lungkham ki, tu kum sung in hung kilawi lo in Pathian thu hung gen inla, in lam ah Pathian thu ah khamthei bawlte a la enkol ding chu Pathian jâl in ka nei a, in lam in lungkham kei lo in, a nêk ding uh a la piang ka tin, a mamaw zosiau a la piang ka, chia inlang thamuang tak in ei chiau, thamuang tak in chia in, ei ti leu chu ka kipâk di dan chu ei ti um leu chu. E khai lo, ka hung tung ma lampi le zia chu bei ta, zia chu bei ta. Khamthei bawl haw vang e hung ngol u leh an du dan uh chu, a gil u a kidawl bawng bawng ei ding, a khut ban a tan lam u hoi leh a khol u a hem ti kilawm khop ahi, a thun ziang chu lungkham um dan chu. An ne zo baw kilkial kit zel ziang uh. Ek bûk tawh an chu a hek hi. Bei zung zung hi. Zia hung etkol, sum leh pai neilo hung etkol haksat dan chu. E lungkham ki anchang hung supply ka, e lungkham ki dal hung supply ka, ahilo sum leh pai hung supply ka ei ti leu kipâk um di dan chu. Hilele Bible in ei la ti zing ahi chu, la umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama chu ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n a ti. Zia chu kei hile lungawi zo sek lo ka hi chu. Ka ginna hung tawm sek dan chu ka pauchap phat leh, Lalpa hung ging lel leng le, nang lo kua hem ka gin chuam diak ding? Ka pauchapna hung kipuang ka aw. Ging lel leng le nang lo kua hem ka gin lel di, ka gin diak ding? Nang lo gin ding dang ka nei puai ka ti. Tichun Lalpa'n ei suhat thak sek a. Pathian chu kua hem? Sam number 8na hi vak sim lang zot hi tin uh. Sam number 8na châng 3, châng 3 châng 4na hi ka vak sim lang nuam a. La khutsuak vante leh la siamsa thapite leh âksite hi ka vak et tak leh, Pathian siamsa hi chu universe let dante hi, khawvel hi, khawvel, tua khawvel ei un lian i sa ten nau ah Pathian siam lopi zia let ziate hi, a nasat zia chu zillaite'n he zaw di leu kei sâng ah, mipil tak takte'n Pathian siam ahi chu. Tichun, ni, zingkâl ni suak tuni a ni hi ama siam ahi. A zaw in zan a suak sek tha hi ama siam ahi. A zaw in âksi sim sen lo, bawm khat sung mai mai ah, a bawm a bawm ah âksi um ahi. Bawm khat sung mai mai ahile, ei mihing in i sim sen lo ahi chu a tam dan chu. Maleh âksi pakhat mai mai chule khawvel sâng a lian zawte ahi chu. Pathian thilsiam lopi dan chu. Tichun zia nite, thate, âksi zosiate chu la siamtu dan leh pelna ah, Pathian pâkna la ah i kikhop tawpna lam aw i sak ding aw, pastor in ei phal piak bawk ah ka hung têl chu, ni leh tha leh âksite zosia khin la jâl in vâkna lopi a nei ui ti. Aw hallelujah, Lalpa lopi pen ti kha Khristian Labu number 8na kha ka têl hi ngal mai intin. La siamtu Pu Laibata, ka gen khial em, Pu Kamlova chun, zia la hi mi mawl lai ahi. Zia pa chun Pathian hi a la mu chian khop mai ah, ni leh tha leh âksite zosia khin la jâl in vâkna lopi a nei ui. Jesu jâl ah ni in le vâkna nei, Jesu jâl ah tha'n le vâkna nei, Jesu jâl ah âksi zosia'n le vâkna nei. Jesu jâl ah khawvel hi salvâk in um ah, universe hi ama'n a siam ahi. Hinna nei zosia ama'n a siam ahi. Zia pa chun a chung ah kinga dingin nangma chu a hung ti, nang leh kei hi hung ti. A muan tâkna di, khenkhat in ginna hi i gen mang vang vang i chu Pathian muan tâk zia chu. Ni leh tha le âksite zosia khin la jâl in vâkna lopi a nei ui a ti. Tunin nang leh kei chu la umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, vangam ah thagau lam ah vangam la kai ding chungchâng ah chun, kuale ama ging taphot chu ti chu, kuale Lal Jesu ging taphot chu a ti. Lal Jesu chu vangam ei pui ding ah kha, ei pui tung ding ah kha vak kitaksang mang lo ahi chu. I taksa khawsak ding dante leh Lal Jesu chu vak kitaksang zo mang sek lo ahi chu. A kihetlo dan chu, a jâl ah ni le vâkna a nei a. Tu zingkâl nisa hung suak hi Jesu jâl ah hung suak ahi. Tu zingkâl khawvel pumpite hi, ahiloleh thilsiam bangma kisubuai kei lo ah siam a hung umsaktu hi Pathian ahi. Zia pa chun tuni hun ah hin nang leh kei hi ama ging dingin ei chial a. Kei hi maw, mi'n ei gintâk luat phat un ka lungna sek. Team tawh ka chia ua, team tawh, keu hi Bethel Revival team ka hi va, nidang vang in mi 10 val val hi ka kizui sek ua, ka in in a giak ua, a ne ua, ka ne dur dur ua te khan, ka paisa va mu sun ua hin sa ka chaw a, ken la du bawk, ei zuite'n la du bawk. Ka nu hin a huan a, ka ne dur dur mai ua te khan, ka pawt ua, ka lak leh ei gintâk luat phat un ka lungna sek ahi chu. Bahara ka chianau a gamlat vang leh, khat chiana khat bahara ding kha 300 bang a hung hi, mi 10 a hung hi ahileh 3000. Hotel ah an i hung nêk ahileh, Manipur chu du zat zat nêk thei hi ngailo ahi. Kilâk be zel, kilâk be zel. A kuang nina kha chu nêk go pan tawhbang ngen chang kihi nalai lung kha. I mit sal sal leng le la ei en talo a, sa bep hi en u. A mi tu hi a sangkau a, ne mai kha in tiu. A ha nawtnau, a ha lo u ahiloleh bangkim kha ka chawk vek sek ahi. Ka lak hile chu ka phun nuam pua, ei ging talo lawm lawm ui. A nu leh pateu hile hung panpi deu leu pha di hi, ti châng hi nei sek kai chu. Ei ging bêk bêk chu ahi, phun sek kai chu. Pathian mizia tawh ka mizia kibat lo dan chu. Ahinla Pathian chu ama ging zo lote, Lalpa ka hung subuai mun talo tai, tu chung chu ka kiphalam a ti chi hilo. Lalpa chun ama gingtute chung ah ama kipâk ahi chu. Aw Pathian danglamna, tuni hun a hin i Pathian uh hi kipâk a um ziate, zia Pathian nei i hiu hi i vangphat a um ziate ngaitua aw. Tunin la pian a kipat ah la thi chan ah, tu counselling camping centre ka umpite pakhat khu, ka chanaute'n mess fee tu khun ka lau a, mualphona kham bep ka lau a. Mess fee chu ka siam u, a pia um mang pua a. Refugee po hi mai mai kha. A refugee lo kha le sum hawlna a hak ta. Ziak a chun min khenkhat vang chu kisuang lana châng le helo a, phone le hung phone diak lo, i va phone le la nuam lo nalai hiu chanaute. Insung a le doi tâk lo haw na nak nak chu hung pawtdaw, i kolpial chu tho veng hi kisa talo a. Ti velo kha hi. A min in ka lau ah, mualphona kham chau in. Tangval khat hi chanaute'n a hung thot sek uh, GPay a hung thot sek uh, mess fee a hung thot sek uh um ah. Tangval pil thei tak, ching thei tak ahi. Tha thum tha li tu khun ka kiang in a um ta. A tha guk nai ta mai thei ahi. Pu, chanaute'n hung thot thot zing ui ka kiphalam ta. Chanaute leh a buai un. Ziak a chun, la kiang ah hi um zing ka nuam a, pawt mai hi ka gua nai pua. Kei kitodel ka ut in, zia camping sung, centre sung ah hin an nêk zaw leh choka'n me hun ka tin, pawlamte va piang ka tin. A zaw phat leh mi khat in hung lan tin, a zaw phat leh a lawk chu hing pe zel intin ti khat, hi tak vel haw leh ka kitodel thei khâk leh a ti. Kitodel kha hung gu chu la. Kitodel thei ding ngaituana lungthim a hung put kha chu kipâk a um a. Ai, a hung kitodel tâk luat phat ahileh a suk lam in a hung um kit sek ah a buai um a. Chanaute kiang ah kisuang la, zia gual chu Pathian hilo, eu i Pathian chu. Pathian chu ama gingtu chung in a kipâk a. Pathian chu ama gingtute chung in a kipâk a. Ama ginglotute chung in a lungthim a na. Pathian chu ama gingtute chung in a kipâk a, ama gin ding ahi lam le helo ginglotute chung in a lungthim a na. A gintâk Pathian ahina hi gingtute kiang ah hilsawn dingin Lalpa'n khawvel ah gingtute hi thu ei pia. Khawvel ah hin gingtu leh ginglotu a um a, a kikâl in Pu Zuata'n, Pu Vanlalzuata chun, gingtu a um a, ginglotu a um a, a kikâl in gingleltu a um hi ti. Gingtu chung in Pathian a kipâk a, ginglotu chung in Pathian lungthim a na, gingleltu chung in Pathian a lungnai a ti chu. Tu chung in i Khristian nam ah, Khristian lak ah hin tu hin a tamzaw chu ginglel teng en chang kha hi a. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun ah hin Pathian i ginpau, Pathian muan tâk ahi zia hi Sam number 8na khan a gen a. Chun Sam number 37na in, la umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, bang umdan ding, la thagau um ding dante ken ka bawl zo tai, ging in, a ti. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna neina ding un gin mai kha haksa kisa. Tu i bawl tâk ding uh chu i hun zosia thawtani kipat ah, i hun mat uh Pathian thu i ngaithâk zosia ah, tu hi la hi ding pakhat a um hi, gin ding. Follow up program ti lam dan ah, a bang kithâkna ti lam dan ah, ahiloleh bang ti lam sermon kha hilo, zia i thugen uh kha chia to zing ahi. Gin ding. Taksa leh thagau lam ah lamdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n a ti. Zia chu ei ging a hem, ei ging lo a hem ti hi Lalpa'n mite hi a patep sek a. Sermon uh hi dâk 12 a hung nai to a, nitâk lam chun hung kikhopna hung nei kit ding hi va, ei hung kinaw ing ka tin, sawt hung mang talo ding ka hi. A la pang ham ham i tin uh, mi pakhat chanchin Thuthung Thak lam ah i sim uh kha, Hebrai ah i sim uh khan, Hebrai ah i sim uh khan, ginna in Abraham in a lua ding gam chu zuan dingin thu a awi a, a zotna ding lam he masa lo in a kipandok ta'n a ti. Abraham chungchâng a hung tâk lang a, Abraham hi i hetsa vek uh ahi. Ur khua kipat in a pa Tera tawh a hung pawtkhawm u. Ur khua kipat in nidang lai ah Iraq gam khu ahi, tulai Iraq gam khu ahi tiu. Abrahamte hung kipatdawna hi. Tichun Palestina gam zuan ding ah chun a hung kipandok tau a. Lampi kâl in a pa a hung thi. Abraham insungkuan ah upa, a pa Tera chate lak ah upa pen chu ahi ta. Ama thazâk nuai in a unaupi tawmcha, sungkuan tawmcha ahi ua. Zia lai ah chun milim pathian ho ahi ua, Abrahamte sungkuan hi. Abraham chanchin Bible ah kizik chu hilo, a tuanthu ah a tak tak ahi diam chu a kihe ta pua, Bible ahi tâk lo ziakin, Bible pawlam ahi ziakin. A pa hi milim siam ahi. A milim siam lai in Abraham hi mi ching thei tak, mi thil chîk tak hi ding dan ahi. Buaina neu neu a nei sek, lungngaina neu neu a nei sek. A pa Pathian kiang ah chun a don sek a. A pa Pathian kiang ah a dot sek chu, a pa Pathian chun a piak lam kha he pua, kinêm tak a ngâk kha, a piak lam kha he pua, ni khat hi lungna deu tak in, mi khenkhat gen dan hi a chuam chuam in a um a. A pa umlo kâl in a milim siamna room ah chun a va lût in Abraham hi a lung a na, a pa milim chu Pathian la hileh pang ah kinai di ti hen. Ka dot ka hung piak, ka doi ka hung dot leh ei pe nuam lo. Ziaziak ah chun Pathian la hileh pang ah kinai di, a ti. Mawl a chawi a, a la kinang na'n a ti, khet leh la kinang talo kha buang ing ahi tuak a, kilik pai ing ahi tuak a. Ziaphat ah chun a pa'n a hung tun phat in a mu Abraham kiang in, Zia ka milim siam ka Pathian hi kua hem a susia? a ti. Abraham in, Kua'n susia eng dem Pathian chu? Dan ah khan husa ka he la Pathiante kinap git hina, a ti. A pa'n, Zia milim hi bangtin kina thei na la ti maw? a hung ti ta. Kina theilo Pathian tu chan maw lei la hopi kei ka hai tai, a ti dan ei chu Abraham chun. Mi'n a ti vai kha aw ken ka ti. Bible in a ti le hilo a, dinpi ngamlo kai chu hi chu. Hi phat chun a pa chu, a pa chun Pathian nei leh le ama chu Pathian neilo gual in a um a. A pa chu Pathian a nei pen kha hi mai a. A kingakna a pa chu a hung thi ta. Zia lai vang i lampi kâl ah Kanaan gam zuan a hung ahi ua, Ur khua kipat ah. Kanaan gam tung nailo pi a kha um ahi ua. Zia lai vang kido lai hi nalai, a pa thi. Kido lai. Mi khua vêl a va chia ua, va do ua, a nei leh lam a kilâk ua, a sal in suak in a kipui ua, a kithat ua. Hi gual a kha kibawl lai kha hi. A inkuan uh hi a dengdel ua, kihumbitna ding le nei zo lo inkuan ahi ua amau hi. Panpitu ding le neilo inkuan. A kingakna pen uh a pau Tera a hung thi ta. A pau Tera kingakna pen uh a hung thi phat ah chun Abraham lungkham tak, lungngai tak a Abraham a um lai in, a hetkhâk ngailo, mihing aw le hilo, a hetkhâk ngailo pakhat hin a hung ho ta. Pathian chu, Pathian dik chu a la hi ta. Abram, Abraham, ti'n a hung ko ta. Zia Abraham chu Genesis bung 12na khan Pathian tak chun a hung ko ta. A kona thu kha neucha ka vak genlat nop ahi chu, gam ka hun etsakna ding lam ah chun chia in, a ti. Tu'in nangma'n la kisiam, nangma hâtna ah, nangma pilna ah, nangma theina la luana gam hilo in, keima zawk in ka hung siam piakna, lua ding ah ka tina, a um ding ah ka tina mun, gam ka hung etsakna ding lam ah chun chia in, a ti. Abraham in Pathian aw hung he ta, zia zan chu. Bible in chu um ta pua, ka lungthim in ka zik be a zia bu hi. Ka lungthim ah ka zik be chu. A zi kha i mutui khop mai sûn a, a nasepnau ni san a lai di he mau gam khu. Ka va chia chet nai pua, chiate'n a ti ua. A nu, a ziu kha, a zi kha i mutui khop mai, Abraham kha zingkâl lam hi ta. Sari, Sara, ei nai maw? Sara tho ti, tuzan chu Pathian tak tak in ei hung ho hi. Gam ka etsakna ding lam ah chun chia in ei ti. Zia Pathian nung chu zui mai tai ti, ei nupa'n i damdawna dingin. Kisa, Sara, kisa, chia hi ti. Zia lai mite hi sungkuan pate hi a pa khop mai u. Sungkuan pa'n hi ding a tite kha zi'n zui mai. Tulai chu nu'n hi ding a ti a pau in zui mai. Ziaziak hi nei gam buai leh Khristian in khuai khan theilo hi. Abrahamte sungkuan i vak etton zot ding uh ka gen nop hilo, ka gen ahi chu. Sara chu kisiam ta. Lalpa'n gam a pawsal etsakna ding lam zuan a chia ding ah chun Sara ko hilo maleh a pau a ko ziakin, Sara ko lo maleh a pau a ko ah khan a inkuan uh a huam vek. Ziaziak ah chun lunglut in lut kileu le a pau in chia ding a tina chu a chiau ngai mai hi ziakin a kisiam ta. Kisiam di dan kha le haksa sa. Sara chun hitin a tiu chu la, U Ham, bang bang maw ka siam di? Bangchan va châm di hi vem, bangchan a gamla hem ti leh Pathian in hil lo. Bang gual a nuam a hem ti leh, bang gual a haksa hem ti leh hil lo. Pathian in, U Ham, a gam chu gam lum a hem gam vot, jacket hem ka siam ding ti sa. Abraham dawnbutna chu helo. Pathian in a kote hin kuama'n i masang ding kihelo. Maleh bangkim bawl thei pa'n i ma a pui chun en i het a ngai puai. Zia chu ginna tak ahi chu. Bang a te tuni hun ahi, i masang ding het vek i guat sek uh. Zia chu ginna hilo ahi chu la. Sûmpi sa tak lak ah kalsuan i tawh tekhin sek ui a tiu chu ginna chu. Sûmpi sa ta. Ningkum Christmas mang in Mizoram in sungkuan in ka hung u. Ka hung lam u leh suphai sûm zan tai ki chia lam in leh ka i mut suak tawh. Tai hat ding hi. Chairman pa âng chan haw khel i kimu lawi chu. Lai dei khaw le le sûm a hung sa chu. Âng a kha bem khat um le le bujung ti di mai ta chu. He theilo. Pakarawr kha kian a, e lam khu hampa um pua nai maw ti phot kha chu haw zel di mai. Hampa um tai maw tina chu i tawl le chu thang lam a kha hi mai ta. Phaisûm sa tak nuai ah kalsuan gual hi ahi. I masang kal khat kal ni khel hi a kimu lawk ngai puai ginna chu, Pathian nungzui chu. Ahinle i masang chu sau tak mu i guatna hi i chapo ziakte, i mani kihepina ziakte mai ahi. Lalpa'n i masang chu ei musak lawk hileh a la kichapo talo bawk ding ahi. Ziaziak ah chun Lalpa'n ei musak ngailo ahi a ti chu. Ama chun i siatna ding hilo, i phatna ding ei puitu Pathian chu ahi. Abraham chu, U Ham, khoi lam maw i chiana ding pen chu Lalpa'n a hung kona chu helo. Ahileh U Ham, hetlona gam ah chu bangti i chia di maw? Chia tete ngai, ti hi. Buai um thoi maw ginna hi chu. La umdan ding chu Lalpa chung ah ngan la, ama chu ging in a ti Bible in. E, zia chu vang Presbyterian thugin in a pang ta puai le tiu leh la thu. Bible thu gual ah kal i suan di ti chu ngolhuai tho ai ve. Camping centre ka siam ding kuan in i kochuam uh, i kochuam uh hi puai, nang uh hi chu mi chuam la hi ua. Ka luchangteu la hi ua, Mizoram Synodte la hi ua. Keu chu tângphai mai mai, tâng gam mi mai mai kau lam keu hi. Upa pakhat tawh khawmpi speaker in ei mang uh. Counselling camping centre ka siam ding kuan in ka holimpi chu ama leh thanuam intin, ka holimpi. Ama chu a la pawl, mi pawlna vel haw leh a la sêm sek ahi. Bang gual gual hi ngai a hem? Zia gual a bawl hi ka bawl tak tak ngai ahi tai. Ka in ah te hi drugs addict, Mizoram a pat ka hung suk ah, ka an huan masak pen chu ka zi'n drugs addictte â ding a thâk kêp ngal ahi chu. Ka ko hilo, amau'n, He pu, la in uh hung ing kai, ti ei zui lut uh ahi. Mi 10 haw bang in luana i umpi chu kisuan lam tho ahi chu. Êk bûk mai mai kha leh dim zung zung mai. Chate lekha simna ding le hung um thei mang lo. An i nêk le le chate'n kuang ah kichoi u. Hi kha dining table cha kha um kham kham in um a ti kha um mai kha. Lalpa'n huang kêk len ding ei ti hi'n a ka ti. Mi khat ka dong ta, bang gual ah kipan ding ka hem ka ti. Khawngaite, zia chu le ngai intin, zia chu le ngai intin, building ngai intin, chuti kha ti ngai intin, lak 20 leh lak 30 kikâl vel chu la nei ngai in a. Nurse khat la nei zing ngai intin ei ti. E, khai, khai, khai. Zia lai tak ah chu ken 7000 ka nei. Kei chu a kipat gua hi ta. Kekawlenpa kiang in thingpi ka va awm ah, la gam in chomcha Pathian nasep ka nuam in la gam ei ot in ka ti. Ama'n le Pathian in a lungthim ah thu gen di ei phalpiak a. Zingkâl in ka âk bûk ka phel ah, broiler ka vâknau 800 vel ka âknau, nang u biak in ti ding vel i ka sa e chu ka phel u. A zing zingkâl kit in Shaktiman ka ko u, Shaktiman bhara 3000. Lampi ah thingnawi mi tax vel haw a lâk sek ua kha 200 vel a ngai a. 4000 vel a chu tung suk zo dingin ka um a. Ka zi 3000 ka pe, ka umpi sia tawh, ka van ding uh, ka bûk ding uh sakna ding chu Shaktiman in ka pua. 4000 ka paw suk ah bul ka pan ta. A mun ka tung leh ka paisa bei. Lak 20 leh 30 nei khai leng, lak 20 leh 30 ging ah kipan hi ding ka hi. Bangma neilo ka kipan kha Lalpa ging chu ahi ka ti. Ti chu hilo, ka vak kigenna hilo ahi chu. Ginna kha. Abraham chu kum 75 upa zia lai ah hin ahi ta. E, hiti hin ki um den mai talo de hem? Bul thak va pan dingin le ka hâtna um ta puai, a ti mai thei. Maleh Lalpa'n zia chu a ti pua, Abram, gam ka etsakna ding lam ah chun chia in, a ti. Abram chun, Lalpa, kei ka upa ta'n, ka chiana ding lam hi bangchan a gamla hem, têksia tun zawna ding a hem, ahiloleh a lampi chu a nuam hem, a haksa, bangchan a gamla hem ti chu Abraham in a dong pua. Lalpa'n a thu mang ding em, mang lo ding ti kha a chetna ahi chu. Tule ginna nang leh kei hi ei ko ding, ginna'n zing ah kipat a khu ginna ka lungsuan kit ngal ding i hiu chu. Pathian thu ngaitha diksa hoisa ma ma zing, a taksua lote, ginna lût lote tina ahi chu. Ginna lût tak tak leh lût lote hi tu'in hung kikhep pan kit ding hiu. Rawngbawltu upa hi ziak ah ginna um ei diak lo ai. Ginna kalsuan leh kalsuan lo kikâl kikhe tak. Ginna kalsuan chu ama ging tina ahi. Ama gingtute chung in Lalpa kipâk ah, Lalpa kipâknate chung ah chun thil lopi Lalpa'n a bawl sek. Hi chu i zel. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun ah hin zia ginna chungchâng thu hi ka kisak bang tak in le ka hung gen zo ding, ka hung gen zo lo hi in ka he, i program uh a sawt tâk ziakin. Hebrai ah khan, ginna lo in Pathian chu suk kipâk thei ahi puai. Kuale Pathian kiang ah hung chun ama chu a um ngei hi. Zia thagau lam ah nasêm ding ah kal va suan ah thil zat chuam chuam hi genna mai ahi puai. School kaite â dingin le, office kaite â dingin le, tangvalte â dingin le, nungâkte â dingin le, kuale Pathian kiang ah hung chun ama chu a um ngei hi ti leh ama hawlte chu kipâkman pe sek ahi ti a ginchâk diu ahi, warning ei pe masa ahi chu. Pathian chu mun tin in a um. Biakin sung ahilo in, biakin sung ah KTP member phat ah, kochuam rawngbawltu phat ah, kochuam a nu doi um tak, kochuam hawng sung ah, maleh pawlam ah, nasepna mun ah, Pathian um le ging, Pathian um gingcha lo a hem ti ding khop ah a toi dan hung kilakdokte chung ah hin Lalpa lungnai chu. Lungngaina le tung in a, sum leh pai tâksakna le hung um in a, zia tak ah chun a ginum zia hi Lalpa'n ei musak nuam ahi. Abraham etton dingin, ginna'n Abraham in a lua ding gam chu zuan dingin thu a awi a, a zotna ding lam he masa lo in a kipandok tai, a ngol ne Abraham hi. Zotna ding lam he masa lo in a kipan a, bang ziakin? Pathian chu a muan tâk hi, a kopa chu a muan tâk hi ti chau kha a tudet a. A kopa chu lei leh van siampa hi ti chu a tudet a. Ziaziak ah chun a zotna ding he kile le Abraham chun a zuan ta. A kopa ginna ziakin a zuan ta. Tichun tuni hun ah hin Abraham chu ginna thute, Bible thute i gen leh, Israel nam i sui ding leh Abraham pang lo ah Bible thu i bukim thei talo ahi chu. Ziaziak ah chun tuni'n nang le Abraham gual in ginna kalsuan dingin a ti. Khawvel vang tu vang vang hi kingakna ding a la ti kha maw? La thasiatna ding hung tam deu deu ding. Kingakna ding ah pha pen chu Jesu chau hi. Ama chun ama, keima ei ging in, kuale keima ei ging taphot chu a ti. Ama ging dingin ei ko a. Assam, Meghalaya Chief Minister hin, zia tak ah Manipur pat hung sia hin, kei zia tak ah thuneina ka tuk sung sia hi kei ei ging un ti le chu, i kipâk di dan chu khawvel mun tin ah hin a thugente, ei ua ding ah phatnate hi net ah kithezâk mai ding ahi chu. Ahileh lei leh van lal pen i ging lo u leh le, zia khu vang a chung in ka lungnai ti a ei taisan leng leh chu kithi kei ing ding e. I gin lo u leh ei veng ham hamtu ginna tu zingkâl hun chan ah i kizil til uh hi chu. I Khristian nau i chan chu, i chual chum talo tina hi. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun ah hin a tawpkhâkna'n Pathian hi a gintâk hi. Tu Tuni a ginna la mat, la kingakna la chapopi kha, dani phat ah la têk phat leh, la kingakna khan hung musit, hung doi ta pua'n tin, la mêl phat lai in a hung doi ua em? La mêl hung chuai intin, la kingakna la neite, hepi a la hette khan hung hepi ta pua'n tiu. La piak thei ni a, la thuk kit thei ni a, hung hepi la ngaite khan pe theilo leh thuk thei talo lam ni phat leh hung kiheisan intin u. Maleh tuni a Pathian, i Pathian uh, keima ei ging in, ama chu ging inla, ei ti Pathian hi chu kumtuang ah kiling lo ah gintâk ahi ti hi. Tu zingkal a khanglai hian lang, têksia hian lang, kua hi ziang ta le hen le a thak ah Pathian âng sung a thak ah bêl dingin Pathian min i kichial a, Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. Khristian Labu number 8na le la hi ka hung tel a, Pastor khut in i hun uh pedok kit tai tiu. A lawm um e. Kan thawhlawm Bethel Counselling Centre pual ah kan lâkkhawm kha chêng 23,350 a ni. 23,350. Le kan speaker hla thlan kha kan sa ang a, ka sawi tawh ang khan helai ah kei ka inkhawm hnuhnun ber a ni a, malsawmna kan sawi ang a, tichuan kan inkhawm kan ṭin ang a, pawn lampang saw ngaichâng ila, usher te'n min rawn kaihruai dawn tho a, chu chu a ṭha awm e, i lo sâng u. Khawvel hoina leh a lopina, chawmlo kâl in hung chuaina, maleh chuai ngailo Lal Jesu, nisin hun sin a thak in ngai deu deu la, chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka ba sâng in van mana ei pia, ei pui zel in van ka na ka tun tiang in. Suan ding him ka nei puai khawvel a, ka Lalpa cross thu het lo nga, nisin ka Lalpa Jehova, suang zel ing ka van khawpi ka tun tiang in. Chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka ba sâng in van mana ei pia, ei pui zel in Limna tawp lo in kumtuang a leng in ka, chuai ngai lo ding Lal Jesu, dang lai lam suk lam to a ei puitu. Ka ba sa mi van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tung tiang in, chuai ngai lo ding Lal Jesu, dang lai lam suk lam to a ei puitu. Ka ba sa mi van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tung tiang in, ka ba sa mi van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan.